semua, kembali lagi di Yori Rio Family. Video kali ini kami sedang berada di Masjid Bambu Kapal Kiram yang beralamat di Desa Kiram, Kabupaten Banjar, Provinsi Kalimantan Selatan. Masjid Bambu Kapal Kiram atau biasa disebut juga dengan Masjid Bambu Kiai Haji Abdul Qadir Hasan ini adalah masjid pertama di Kalimantan yang bahan ornamennya terbuat dari bambu. Meski yang menonjol pada sisi eksteriornya adalah bambu, namun struktur bangunan masjid ini dibuat dari besi, sehingga masjid bambu ini dinilai kokoh dan mampu menampung banyak jamaah. Yang unik dari masjid ini yakni konsepnya diambil dari masjid tertua yang berada di Kalimantan Selatan, yakni Masjid Sultan Suryansah di Banjarmasin. Bangunan masjid yang menonjol, pengulangan bentuk atap dengan bentuk dasar segitiga, dan bentuk pohon hayat atau pohon kehidupan kian eksotik dengan model jukung jika dilihat dari samping. Nah, sampai di sini dulu video dari Yori Rio Family. Jangan lupa untuk dukung kami dengan cara subscribe, like, dan juga share video ini. Dan sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Bye-bye.